Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua saudara saya yang ada di Sabah? Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang amat berhormat Datuk Seri Panglima Haji Haji Nur, Ketua Menteri Sabah. Yang berhormat Datuk Sahelmi bin Yahya Timbalan, Ketua Menteri 3 merangkap Menteri Kerja Raya Sabah. Yang berhormat Datuk Jahid Jahim, Menteri Pembangunan Luar Bandar Sabah. Yang berhormat Datuk Dr. Haji Muhammad Arifin bin Datuk Haji Muhammad Arif, Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Sabah. Yang berhormat Datuk Dr. Yusuf bin Yaakob, Pengerusi Khazanah Sabah Berhad. Yang berhormat Datuk Seri Haji Gulam Haidar Yusuf bin Khan, Pengarah Kumpulan Yayasan Sabah. Yang dihormati Datuk Jauteh Dikun Pesuruh Jaya Polis Sabah, ahli-ahli yang berhormat, pembantu-pembantu menteri, yang berbahagia Tuan Azrul bin Ibrahim, Pengarah Institut Kerjasama Kerajaan dan Rakyat Ikrar Jabatan Ketua Menteri Sabah, pengerusi penganjur santai rohani anak muda Sabah bersama Ketua Menteri. Yang berbahagia, oh ini nama saya sendiri, datuk-datuk dan datin-datin, ketua-ketua jabatan dan agensi negeri dan persekutuan, wakil-wakil jabatan dan agensi negeri dan persekutuan, rakan-rakan media, para pelajar, mahasiswa dan anak-anak muda Sabah, hadirin hadirat, muslimin muslimat yang belum berkawin dan belum bersunat. Semua yang hadir ini dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Malam ini destinasi saya ke Kundasang. Siapa yang boleh memastikan saya sampai ke sana? Tak ada. Kita hanya boleh berkata insya Allah. Esok pagi saya akan bertolak menuju Kuala Lumpur. Destinasi esok hari Kuala Lumpur. Tapi tiada satu pun yang boleh garanti Abdul Somad sampai ke Kuala Lumpur. Kita hanya berkata insya Allah. Petang esok dari KL Kuala Lumpur saya akan menuju kampung halaman saya, Riau, Pulau Sumatera, Republik Indonesia. Istri menunggu, anak menunggu, tapi tak ada yang boleh memastikan. Semua kuasa Allah. Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan. Jangan katakan esok pasti, illa ayyasha Allah. Semua kerana kehendak Allah. Tapi ada sesuatu yang pasti. Ingin menikah belum tentu jadi menikah. Ingin menjadi sarjana belum tentu jadi. Tapi ada satu yang pasti, destinasi yang pasti adalah mati. Maka kita ingin lari daripada kematian. Ainama takunu yudrikumul maut. Kematian pasti akan datang mengejar kamu. Walau kuntum fi burujim musyayyadah, walaupun kamu berada di peti yang berkunci, yang kokoh, yang kuat, malaikat maut pasti akan datang. Tajuk yang diberikan kepada saya malam ini adalah bekal destinasi yang pasti. Saya berharap jangan sampai selepas mengkaji destinasi pasti mati malam ini, esok hari semuanya tak ada semangat. Bila ditanya oleh
yang amat berhormat, macam mana pegawai-pegawai kaki tangan, macam mana kita tahun 2024-2025, semuanya berkata kita semua akan mati. Saya tidak ingin itu terjadi. Tajuk yang dibagikan kepada saya malam ini adalah persiapan kita bahawa sesuatu yang paling pasti adalah kematian. Sampai masanya tiba, idza jaa ajaluhum, kalau ajal sudah sampai, la yastakhiruna sa'atan, tak dapat ditunda walau sesaat, wala yastaqdimun, tak pula dapat diajukan walaupun sesaat. Semua kuasa Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Semua menghadap Allah Subhanahu wa taala. Maka sampai masanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, beliau berjumpa dengan orang-orang yang pernah mengalami kematian. Nabi bertanya, bagaimana rasanya mati itu? Mereka berkata, seperti kambing yang dikuliti hidup-hidup, seperti mata kail yang ditarik dari kulit yang basah, seperti tebasan pedang di tempat yang sama diulang beratus kali. Itulah mengapa kita selalu berdoa, Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Apa yang kita siapkan untuk supaya ringan dalam sakaratul maut? Allah berfirman dalam Al-Quran, innal ladzina qalu rabbuna Allah, orang yang berkata Tuhan saya Allah, Rabb saya Allah, thumma istaqamu, kalau dia istiqamah, tatanazzalu alaihimul malaikah, turun malaikat. Bila malaikat turun? Malaikat turun ketika kita akan sakratul maut. Orang yang akan sakratul maut itu ada dua perasaan. Yang pertama rasa takut, yang kedua rasa sedih. Takut sakratul maut, takut mungkar nakir, takut azab kubur, takut padang mahsyar, takut titian siratal mustaqim, takut masuk neraka. Maka apa kata malaikat? Allah takhafu, jangan engkau takut, jangan engkau cemas, jangan engkau khawatir. Rasa yang kedua adalah sedih. Sedih meninggalkan anak, sedih meninggalkan istri, buah hati belayan jiwa, siang dan malam terbayang-bayang, makan tak lelap, tidur tak kenyang. Sedih meninggalkan jamaah, sedih meninggalkan Sabah, sedih meninggalkan Semenanjung, sedih meninggalkan kampung halaman. Maka manakala itu malaikat datang, apa kata malaikat? Allah tahzanu, jangan engkau bersedih. Takutnya hilang, sedihnya hilang. Ketika takut itu hilang, sedih itu hilang, maka datang malaikat berbisik lagi. Apa kata malaikat? Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Waktu itulah malaikat membukakan sayapnya. Ketika itu nampaklah tempat kita di surga. Manakala malaikat mencabut nyawa, dia tersenyum. Semua jiran, tetangga, kawan, sahabat datang membuka penutup muka, dia tersenyum. Kata Ustaz Abdul Somad, itu mati sakit, katanya mati itu menakutkan, tapi kenapa dia tersenyum? Sebab ada yang lebih indah daripada kematian, ada yang lebih indah daripada kesakitan. Apa dia? Menengok tempat di surga sebelum ajal tiba. Semoga kita termasuk yang nampak tempat kita di surga sebelum kita mati, insya-Allah. Apakah Ustaz Abdul Somad tahu tempat dia di surga sebelum mati? Jangankan tempat saya di surga, tempat duduk saya di sini pun tadi saya tak tahu entah di mana. Mohon maaf yang amat berhormat, saya menunggu tadi, saya segan nak bertanya. Kenapa? Saya profesor, segan juga nak tanya. Rupanya dibagi tahu, Ustaz Abdul Somad, ini tempat engkau. Ada tertulis Ustaz Abdul Somad. Mudah-mudahan di akhirat nanti pun rumah kita sudah menunggu di sana, insya-Allah.
Syaratnya innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu wa in hurriqta, engkau dibakar, au qutti'ta, engkau dipotong, dicincang, sekali la ilaha illallah sampai mati tetap la ilaha subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Coba kita dengarkan berapa kali kita diingatkan menyebut Allah, Allah, Allah. Belum lagi matahari terbit, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Siapa yang tidak menjawab azan, siapa yang bercakap-cakap ketika muazzin azan, dikhawatirkan dia akan mati su'ul khatimah. Begitu kata Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti. Tapi kadang kawan kita, bila kita ajak diam, diamlah kejap, itu ada azan di surau, di masjid. Apa kata dia? Kamu nak bagi saya tazkirah, kamu bukan ustaz, kamu hanya baru tonton tazkirah Ustaz Somad, itu pun online. Maka kita bukan nak bagi orang tazkirah, kita hanya ingin kawan kita selamat dari su'ul khatimah. Zuhur, hayyalas salah, la haula wa la quwwata illa billah. Asar, asyhadu an la ilaha illallah. Maghrib, Allahu Akbar. Isya, Allahu Akbar. Sebelum tidur, bismika Allahumma ahya. Jangan baca sekarang, nanti tertidur. Nak masuk ke tandas, kita ingat kaki mana, kanan apa kiri. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Pemuda-pemuda belia riding naik motosikal, maka dia sebut subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Begitulah dia ingat Allah, sehingga kita mati semua. Kalimah yang keluar dari mulut kita adalah la ilaha. Istri yang salihah, dialah yang akan membisikkan ke telinga kita la ilaha illallah. Betapa indahnya saat kita akan melepas dunia, saat malaikat akan mencabut nyawa, yang membisikkan ke telinga adalah dia yang selama ini mendampingi dalam senang dan susah. Dia bisikkan ke telinga sebelah kanan, la ilaha illallah. Kalau kita selalu berzikir, kita selalu mengingat Allah, kita selalu menyebut Allah, senang kita, husnul khatimah menyebut Allah. Tapi kalau tak pernah menyambut azan, tak pernah menyebut Allah, dibisikkan istri la ilaha illallah, dibisikkan sekali lagi la ilaha illallah, nampak mulut bergerak tapi bukan menyebut la ilaha illallah. Bila didekatkan telinga, apa yang dia tanya? Mana surat tanah? Yang kita pikirkan dunia, maka dunia yang akan datang. Maka kita tetap berzikir. Alladzina yadhkuruna Allah, orang-orang yang menyebut Allah qiyaman, waktu tegak, wa qu'udan, waktu duduk, wa ala junubihim, sebelum tidur. Ketika terbangun malam ini, kita tetap mengatakan alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ada orang memuji, oh rumah kamu cantik, kereta kamu mahal, alhamdulillah wa syukrulillah wala haula wala quwwata illa billah. Balikkan semuanya kepada Allah. Ini anak kamu, ya, anak kamu ni cantik, masya Allah, tabarakallah. Sekarang banyak orang yang lupa pada Allah. Ini anak kamu, ya, dia cantik, tentulah cantik, ibunya siapa?
lupa membalikkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, matikan kami semua dalam keadaan husnul khatimah, wala takhtim alaina bisu'il khatimah. Jangan matikan kami su'ul khatimah ya Allah. Kalau mati kita malam ini pukul 10, yang membeli rumah itu kita, yang membayarnya kita. Dalam surat tanah, surat rumah itu rumah kita, tapi kita tidak tidur dalam bilik. Jasad kita diletakkan di bilik tamu. Kita tidak berada di dalam kamar. Siapapun yang mati di waktu malam, jasadnya tidak tidur di dalam kamar, dia diletakkan di bilik tengah rumah. Begitulah nasib manusia. Istri anak tertidur, esok pagi semua menangis. Selepas itu mereka pun membawa kita ke dalam liang lahat. 2-3 hari mereka menangis. Selepas itu dia mulai membuka Instagram, YouTube, TikTok. Selepas itu dia pun mula tersenyum. Selepas itu semua dibagi-bagi, dibuka bilik. Baju-baju kita akan dibagi kepada orang lain, kasut-kasut kita dibagi kepada orang lain. Semuanya. Anak-anak kita pun tidak mau memakainya. Kenapa? Kerana ini tidak lagi sesuai dengan zaman. Mana yang kekal abadi? Itulah yang dikatakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullah alaika. Apa kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mengalir ke kubur kita? Yang mengalir yang pertama adalah ilman allamahu wa nasyarahu. Begitu dalam kitab Sunan Ibni Majah. Kalau pernah mengajarkan ilmu, itulah yang akan mengalir ke liang kubur, ke liang lahat. Mudah-mudahan ilmu yang disampaikan Abdul Somad malam ini didengar jamaah, didengar para pemuda belia, diamalkan, mengalir ke kubur Abdul Somad nanti insyaAllah. Kuat betul amin ya, ini nampak. Saya bukan ulama ustaz, saya ini bukan tuan guru, saya ini perempuan biasa, saya ini orang biasa. Macam mana kami boleh mengajarkan ilmu yang mengalir sampai hari kiamat? Ajarkan surah Al-Fatihah kepada anak. Tuan, ajarkan Al-Fatihah kepada anak. Tuan, ajarkan Al-Fatihah kepada anak. Anak akan membaca Al-Fatihah subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, tahajud, witir, duha. Mengalir pahalanya kepada kita semua insyaAllah. Amin ya Rabbal. A-nya dalam. Ajarkan ke anak, bukan a'u. A'udzu, bukan zu. La. A'udzu billahi minasy syin. A'udzu billahi minasy syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dada tak bergetar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Dia akan salat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shirat, bukan sa tapi sa.
ihdinas siratal mustaqim. Mustaqim siratal ladzina bukan an'amta alaihim ghairil maghdubi, bukan ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Maka insyaallah kita mati, kita akan mengirimkan Al-Fatihah, dan kita pun akan dikirimi Al-Fatihah. Kira-kira agak-agak, kalau tuan-tuan dapat berita Abdul Somad meninggal di Riau, mahukah mengirimkan Al-Fatihah? Alhamdulillah. Satu, saya rasa senang, tapi ada juga rasa sedih, ada juga rasa cemas. Tapi insyaallah tolong kirim, ini sudah janji, jangan ada dusta di antara kita. Untuk semua para ulama-ulama kita, orang tua almarhum ayah, almarhumah ibunda, saudara-saudara yang sudah berbuat baik pada kita, tak sempat kita membalasnya. Ini bukan setakat tazkirah, tapi ini juga berkirim untuk semua yang baik-baik. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ilmu mengalir. Yang pernah mengajarkan ilmu sihir berhenti. Yang pernah mengajarkan ilmu bohong, ilmu dusta, ilmu tipu, insyaallah kita bertaubat nasuha. Mudah-mudahan Allah mengampunkan semua silap salah dan dosa, insyaallah. Amin. Yang kedua, yang mengalir ke kubur, waladan salihan, anak yang saleh tarakahu. Ini malam ni saya tengok banyak anak-anak. Tadi bila saya datang, budak-budak, anak-anak kecil datang ingin bersalaman. 10 jari saya angkat, 11 dengan kepala, memohon ampun, meminta maaf. Dari hujung sampai ke hujung, dari belakang hingga ke hadapan, tak semua boleh saya bagi salam. Sudikah tuan-puan memaafkan Abdul Somad? Alhamdulillahirabbil alamin. Ada beberapa yang boleh saya salam. Maka anak-anak yang malam ini hadir maupun yang tidak hadir tapi menonton streaming kita malam ini, ataupun dia tidak menonton malam ini tapi esok dia tonton ulang, sebab tazkirah malam ini boleh ditengok esok malam, bulan hadapan, bila-bila masa dia tonton di channel Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share and comment. Nah, maka insyaallah mari kita jaga anak-anak kita. Jangan sampai waktu dia habis dengan TV, habis dengan Instagram, habis dengan TikTok, habis macam-macam yang menghabiskan waktu anak-anak kita. Malam kita jaga berdoa, Rabbi habli minas salihin. Jadikan anak kami semuanya anak-anak yang soleh dan solihah ya Allah. Jadikan anak kami para penghafaz Quran ya Allah. Selamatkan mereka daripada narkotik, zina, LGBT. Selamat mereka sampai akhirnya nanti di tengah malam mereka bangun, mereka terjaga, mereka berdoa, Rabbil firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani. Ayah saya, mak saya mendidik saya sekarang tidak sesusah saya, tuan dan puan, mendidik anak-anak kita sekarang. Betul? Kita sekarang banyak tanggung jawab. Dulu mereka cukup menunjuk saja, balik ke rumah, mandi, sembahyang maghrib, saya diserahkan kepada cikgu mengaji. Ini anak saya Abdul Somad, ini Al-Quran,
ini minyak untuk lampu, ini ada rotan dibelah 4. Nanti kalau anak saya ini ribut, kalau anak saya ni bising, kalau anak saya ni banyak bercakap, pukullah dia. Begitulah masa kecil dulu. Kecil kita lari ke surau, lari ke masjid. Hari ini anak-anak disibukkan, tapi di Sabah, di kota Kinabalu, Masya Allah, Tabarakallah, malam ini penuh ramai. Ini tanda bahawa anak-anak kita di masa hadapan tetap terjaga dalam kesolehan, insya Allah. Kalau dalam malam tazkirah masih banyak budak-budak, masih banyak muda belia, masih banyak anak-anak, itu bukti 20 tahun akan datang. Kalau di masjid masih banyak budak bising, lari sana, lari sini, itu maknanya di masjid itu masih ada orang solat berjamaah, insya-Allah. Amin ya rabbal. Tapi kalau di masjid itu sudah tak ada lagi suara bising, tak ada lagi anak-anak, lebih banyak batuk daripada ayat, maka na'udzubillah, sesungguhnya musibah sudah dekat. Saya bersaksi menengok ramainya umat Nabi Muhammad malam ini, maka kota Kinabalu, Sabah, 20, 30 tahun sampai 100 tahun sampai hari kiamat tetap dijaga Allah Subhanahu wa taala. Waladan salihan, mengalir pahala walaupun kita masuk dalam liang lahat. Yang ketiga yang tetap mengalir adalah mushafan warathahu, mewakafkan mushaf Al-Quran. Dulu sebenarnya ayah kita, ibu kita, datuk kita, nenek kita ingin mewakafkan mushaf, tetapi karena kekurangan biaya, kekurangan uang, mereka mewakafkan surah Yasin. Yasin pun elok, zikir dan doa. Maka ketika almarhumah ibu saya, mak saya meninggal, saya wakafkan Al-Quran. Saya cetak di Bandung sebanyak 5.000. Saya telefon orang Bandung, Assalamualaikum Bandung. Waalaikumsalam. Saya nak cetak Al-Quran untuk almarhumah ibu saya. Berapa banyak ustaz? Saya nak cetak 1.000. Kalau 1.000 untuk ustaz free saja. Kalau free bagilah 3.000. Kata dia kalau 3.000 bayar ustaz. Kalau bayar bagi 5.000. Saya cetakkan 5.000. Saya bagikan ke surau, ke masjid, ke pondok, ke ofis. Saya berharap ketika orang membaca mengalirlah pahalanya, insya-Allah. Amin ya rabbal. Selepas itu yang keempat, masjidan banahu, membina masjid. Allah bukakan pintu rezeki kita sebelum kita mati, kita sempat membina masjid, insya-Allah. Amin. Ya Allah, tuan-tuan yang ada di hadapan saya, puan-puan yang ada, bukakan pintu rezekinya sebelum meninggal dunia, sempat membina masjid, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Pemuda belia, berniaga, bisnis, banyak duit, bina masjid, buatkan atas nama ibunda sebagai tanda sayang, cinta dan kasih kita. Ustaz Abdul Samad, saya sudah bina masjid, tapi saya nak rasmikan, boleh ustaz datang? Insya Allah. Ustaz, masjidnya sudah siap, saya belum ada nama lagi. Nama apa yang sesuai? Bagi nama masjidnya Masjid As-Somad. Janganlah nama Ustaz Abdul Samad, itu bukan nama saya, itu nama Allah. Masjid Ar-Rahman, Masjid Ar-Rahim, Masjid Al-Quddus, Masjid As-Salam, Masjid Al-Muhaimin, Masjid Al-Ahad, Masjid As-Samad. Sedangkan ini adalah hamba Allah, Abdus Samad. Jangan menjadi hamba harta, karena harta binasa. Tapi kalau kita gunakan membina masjid, mengalir ke kubur sampai kita menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kelima, apa dia? Baitan libnis sabil banahu, membinakan satu rumah untuk ibnu sabil. Ada orang yang smart,
pandai, hafaz Quran, hafaz hadis, orangnya cerdas, tapi dia tak ada wang untuk belajar. Kita buatkan satu rumah free untuk mereka belajar. Alhamdulillah. Ini Ustaz Abdul Somad ini hanya pandai bagi tazkirah. Ustaz Somad ini hanya pandai berceramah. Adakah dia membenakan satu rumah? Alhamdulillah. Saya bagi 1 tahun 25 tahfiz Quran free. Jadi 1 tahun 25 orang, 2 tahun 25 50 orang, 3 tahun 25 75 orang selama 6 tahun. Jadi 6 tahun 150 orang. Dia boleh belajar, tempat tidur dia free, makan dia free, belajar dia free. Selepas 6 tahun hafaz Quran, dia boleh teruskan ke mana belajar. Dari mana Ustaz Somad dapat duit? Semua duit YouTube itu dibagikan untuk free pelajar. Jadi kalau tuan-puan tonton YouTube, itu bukan hanya setakat dapat tazkirah, dapat nasihat, tapi yang duit yang masuk ke dalam YouTube itu semuanya 100% itu semua untuk pada anak yatim, fakir miskin, du'afa, para penghafaz Quran. Doakan supaya semua budak-budak di sana yang ada 150 orang ini semuanya menjadi penghafaz Quran, insyaallah. Amin ya rabbal. Kenapa Ustaz cakapkan ini? Apa Ustaz Somad tak takut ini jadi riak? Apa Ustaz Somad tak takut ini jadi fitnah? Ini saya cakapkan untuk menolak fitnah. Sebab bila saya bawa kereta, orang fitnah saya. Itu Abdul Somad bawa kereta, duitnya dari YouTube. Dari mana awak tahu? Saya dengar suaranya tuk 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 tuk. Maka jamaah yang ada di Sabah boleh jawab, boleh bagi tahu pada sesiapa pun yang menebarkan fitnah. 100% daripada channel Ustaz Abdul Somad Official itu semuanya diserahkan untuk tahfiz Quran. Supaya apa? Persiapan kita, destinasi yang pasti mengalir hingga hari kiamat, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Apalagi yang mengalir? Yang keenam, nahran ajrahu. Apa dia nahran ajrahu? Air yang dialirkan. Ada orang susah mandi, susah minum, susah makan, tak ada air, tinggal duduk di gunung, maka kita alirkan air, kita buatkan perigi. Zaman dulu digali, sekarang cukup dengan alat mekanik, mesin. Maka insya-Allah dia berwudu, dia sembahyang, hadiahkan untuk almarhum ayah, almarhumah bunda. Kita dapat, orang tua kita pun dapat. Bila kita mati, mengalirlah dia semua. Inilah yang menolong kita. Yang ketujuh, yang tetap mengalir hingga hari kiamat. Maka yang ketujuh yang mengalir adalah sadaqatan akhrajaha fi sihhatihi wa hayatihi. Sedekah yang kita berikan ketika kita masih sihat, ketika kita masih hidup, ketika kita masih ada di dunia, kita berikan. Itu menolong kita di alam barzakh. Belum akhirat, dunia belum kiamat. Berapa lama kita di alam barzakh? Imam Syafi'i lahir tahun 150 Hijrah, meninggal tahun 204 Hijrah. Imam Syafi'i hidup di dunia hanya 54 tahun saja, tapi dia di alam barzakh sudah berapa lama? Imam Syafi'i di alam barzakh sekarang tahun 1445. Imam Syafi'i meninggal 204, sekarang 1445. Lebih 1200 tahun di alam barzakh. Tapi semua orang di Semenanjung, di Brunei, di Sabah, di Sarawak, di Nusantara, semua orang menyebut Imam Syafi'i, Imam Syafi'i, Imam Syafi'i. Lebih lama di alam barzakh daripada di alam dunia. Kita di dunia ini tak lama. Imam Syafi'i hanya 54 tahun. Imam Nawawi tak sampai 50 tahun. Imam Nawawi meninggal 676. Sekarang 1445. Apa maknanya? Imam
Nawawi sudah berada di alam barzah lebih dari 700 tahun. 700 tahun di alam barzah, tapi tiap hari dapat amal jariah yang tetap mengalir. Semoga yang 7 tadi boleh kita buat sehingga kubur kita dapat aliran pahala amal jariah, insyaallah. Amin. Saya tak boleh buat 7, buat 6. Saya belum buat 6, buat 5. 5 belum dapat, cuba 4. 4 pun belum ada, 3 saja dulu. 3 pun tak boleh, 2 saja dulu. 2 belum ada, 1 dulu. 1 pun tak sanggup, mati sajalah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Lalu kemudian dunia pun kiamat. Idza sama'un fatarat, langit terbelah. Wa idzal kawakibun tazarat, planet bertembung. Wa idzal bi'aru fujirat, laut naik ke atas. Saya duduk di hotel, saya buka tingkap, saya tengok saya sedang berada di tepi laut. Cantiknya, Masya Allah, tabarakallah. Malam saya pun tidur. Sebelum tidur, ini kalau tsunami datang, jaga tidur bukan alhamdulillahillazi ahyana. Jaga tidur, buka mata, marrabbuka. Esok pagi buka mata, alhamdulillah masih ada. Tapi nanti meletup di tengah laut, naik air ke darat, habis semuanya, dunia hancur berkeping. Ketika itu kita di padang mahsyar, panas sejengkal dari kepala, berpeluh, ada yang tenggelam hingga ke mata kaki, ada yang tenggelam hingga ke lutut, ada yang tenggelam hingga ke pinggang, ada yang tenggelam hingga ke leher, ada yang tenggelam hingga ke kepala. Lalu apa amal yang kita siapkan? Yang kita siapkan juga ada 7 di kubur, 7 di padang mahsyar. Yang 7 di kubur sudah saya sampaikan. Yang 7 di padang mahsyar, siapa yang dapat naungan? Yang dapat naungan di padang mahsyar, yang pertama bukan ustaz, bukan ulama. Yang pertama yang dapat naungan di padang mahsyar adalah imamun adilun, pemimpin yang adil. Kita doakan yang amat berhormat termasuk yang dapat naungan itu, insyaallah. Saya datang ke Sabah, saya datang ke kota Kinabalu. First time saya datang, beliau ada. Selepas itu saya datang lagi malam ini. Saya sangka saya tak berjumpa lagi. Sebab biasa orang kalau dah jumpa sekali, selepas tu lama lagi baru berjumpa. Rupanya malam ini pun datang juga. Dan malam ini beliau sendiri yang amat berhormat. Mudah-mudahan Sabah sampai hari kiamat diberikan pemimpin yang adil dan amanah. Seandainya doamu satu, jangan minta istri solihah. Seandainya doamu satu, hanya satu doa yang makbul, jangan minta istri solihah. Seandainya doamu satu, jangan minta suami yang soleh. Kenapa? Karena kalau puan minta suami yang soleh, puan tidak mahu berbagi dengan orang lain. Betul? Betul kata dia. Mintalah pemimpin yang adil. Kalau kita dapat pemimpin yang adil, maka satu negeri mendapatkan keadilannya. Pemimpin 1000 fatwa tak bermakna. Judi haram, zina haram, khamar haram, fatwa kurang bermakna.
Tapi kalau fatwa disupport dengan kekuasaan, maka disitulah guna imamun adilun. Kita yang ada di Nusantara, kita semua bersepakat dalam tiga. Dalam akidah kita Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Dalam bidang fiqh kita bermazhab Syafi'i. Dalam tasawuf kita berpegang kepada Imam Junaid Al-Baghdadi dan Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Itu dikeluarkan ulama kita, dikeluarkan para mufti kita, disupport dengan sultan-sultan, dengan raja-raja, dengan penguasa. Maka itulah yang menguatkan umat ini. Maka di antara doa, la tusallid alaina, jangan hukum kami bidzunubina, kerana dosa kami, man la yakhafuka wala yarhamuna, orang yang tak takut kepadamu dan tak sayang kepada kami. Yang pertama dapat naungan, masa itu tidak ada rumah, masa itu tak ada pokok kayu, masa itu tak ada atap. Yang dapat naungan adalah imamun adilun. Semoga yang muda-muda ni, yang belia-belia ni, ini akan menjadi imam, pemimpin yang adil, insyaAllah. Ustaz Abdul Somad, saya ni bukan imam. Kalau gitu makmum. Saya ni bukan penguasa, saya bukan raja. Kamu imam di rumahmu. Lelaki paling tidak dia jadi imam di rumahnya sendiri. Kalau lelaki tak boleh menjadi imam di rumah sendiri, berhenti jadi lelaki. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Apa makna lelaki jadi imam? Dia jaga malam, dia bangunkan istrinya. Banyak sekarang lelaki yang menjagakan istrinya malam, bukan untuk tahajud, dia jaga istri malam. Tolong kawankan nak tengok Real Madrid Barcelona. Boleh, tak salah, saya pun suka juga. Tapi kalau boleh, bangunkan dia, jagakan dia untuk tahajud di tengah malam. Jangan sampai nanti buku catatan amal kita dibuka, jaga tengah malam, jaga tengah malam, jaga tengah malam, jaga tengah malam, jaga tengah malam. Tapi yang tertulis tandas, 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 tandas. Jaga tengah malam, pergilah ke tandas, ambil air sembahyang, usalli sunnatat tahajjud raka'ataini imaman lillahi ta'ala. Saya bagi tazkirah, selepas tu saya tidur di hotel, paginya saya sarapan di tempat makan restoran hotel. Lalu kemudian datang seorang perempuan, dia bawa suatu anak gadis. Kata dia, Ustaz Abdul Somad dia? Ya betul, saya Ustaz Abdul Somad. Ini ada pegawai saya, kaki tangan saya di office Ustaz. Ya kenapa dia puan? Dia nak cari imam. Kata saya ni khatib. Kalau nak cari imam, mudah-mudahan yang belum dapat imam dibagi Allah imam yang baik-baik. Mudah-mudahan banyak juga yang belum dapat. Mudah-mudahan yang belum ada jodoh dapat jodoh yang baik-baik. Yang sebut amin yang belum nikah saja. Ini saya tengok yang amin ni yang udah anak dua. Nah, barakallah lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma bi khair. 7 yang dapat naungan nanti di padang mahsyar. Yang pertama siapa dia? Dia adalah imamun adilun. Yang kedua, syabun nasha'a fi ibadatillah, pemuda belia yang tumbuh dalam beribadah kepada Allah. Ada pemuda yang sibuk dengan muziknya, pemuda yang sibuk dengan kapelnya, pemuda yang sibuk dengan khamarnya, pemuda yang sibuk dengan maksiatnya. Tapi di Sabah, pemuda sibuk dengan ibadahnya, insyaAllah. Nih, kenapa pemuda? Kenapa pemuda? Sebab kalau ada orang tua yang baik, kalau ada orang tua baik, memanglah dia mesti baik, sebab malaikat maut dah dekat. Tapi kalau pemuda baik, maka pemuda mendapatkan naungan. Nanti
bila Ustaz Abdul Somad berjalan di padang mahsyar, dia tengok ada naungan yang besar, dia tengok ada pemuda-pemuda. Bila ditanya, kamu pemuda? Iya. Kamu dari mana? Dari Sabah. Pemuda Sabah dapat naungan, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Sabun nasya'a fi ibadatillah. Siapa lagi yang dapat naungan? Yang ketiga, rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Orang yang hatinya tergantung di masjid. Badannya boleh di pasar, badannya boleh di mall, badannya boleh di office, tapi hatinya tergantung di masjid. Kalau sudah terdengar azan, dia cepat datang ke masjid. Usalli sunnatan tahiyatal masjid raka'ataini lillahi ta'ala. Biasa masjid-masjid yang di tepi jalan, surau yang di tepi jalan, orang banyak moto, semua parking banyak, motosikal, kereta parking. Tapi rupanya bila kita buka pintu masjid, mereka bukan dalam masjid, hanya nak pergi ke tandas saja. Pergi ke tandas, ambil air wudu, masuk ke masjid, usalli sunnat tahiyatul masjid raka'ataini lillahi ta'ala. Tempat sujud kita akan bersaksi. Berapa masjid yang akan bersaksi? Masjid-masjid yang tempat saya pernah solat di kota Kinabalu, mudah-mudahan menjadi saksi nanti ketika di padang mahsyar, insyaallah. Qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Gantungkan hati tergantung di masjid. Bawa istri ke masjid, bawa anak ke masjid. Lelaki yang solat di masjid, laki-laki yang soleh. Kalau ada lelaki yang solat di rumah, laki-laki solihah. Laki-laki di masjid, perempuan ke masjid boleh, tapi jangan sampai menimbulkan fitnah. Kenapa hadis mengatakan perempuan lebih elok di dalam bilik, perempuan lebih elok di tempat yang sempit? Itu kalau terjadi fitnah. Tapi kalau tidak ada fitnah, di Palestin tak boleh perempuan ke masjid. Ada tentera Israel, Yahudi laknatullah yang akan menangkap. Tapi di kota Kinabalu, di Sabah, saya belum ada jumpa dengan tentera Israel lagi. Maka silalah perempuan ke masjid, dengarkan tazkirah, jangan besing, bawa kanak-kanak yang tetap menjaga kebersihan, maka insya-Allah hatinya sudah terbiasa. Kenalkan dengan para ulama, rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Yang keempat, rajulani, dua orang, tahabba fillah, berkasih sayang karena Allah. Dua orang lelaki sayang karena Allah, dua orang perempuan berkasih sayang karena Allah. Ijtama'a alaih, bertemu karena Allah, wa tafarraqa alaih, berpisah pun karena Allah. Mudah-mudahan kita semua malam ini termasuk dalam golongan yang keempat ini, insyaallah. Kamu orang mana? Saya orang kota Kinabalu. Kamu orang Sabah? Saya orang Sabah. Di mana kita kenal dulu? Macam pernah nampak. Kita dulu kenal masa ada Ustaz Abdul Somad datang. Oh ya, betul. Bertemunya karena Allah. Amin. Anak kita bertanya, ayah, ya, itu kawan ayah, itu kawan ayah, itu sahabat ayah, itu sahabat ayah. Di mana ayah jumpa? Kami dulu berjumpa di masjid, kami dulu berjumpa di surau, kami dulu berjumpa masa ada tazkirah Ustaz Abdul Somad. Tapi berapa banyak ayah yang tak boleh bercerita kepada anak. Ayah, ya, itu kawan ayah. Betul, kawan ayah. Macam mana ayah jumpa dulu? Kami sama-sama mabuk dulu. Na'udzubillah. Mudah-mudahan yang dulu buat dosa, yang dulu buat maksiat, yang dulu buat mabuk, mudah-mudahan bertaubat nasuh. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihah. Yang kelima, siapa yang dapat naungan?
yang dapat naungan adalah rajulun, seorang, da'athum ra'atun, ada perempuan yang cantik, zata mansibin, dia punya kedudukan, dia punya jawatan, wa jamalin, orangnya cantik, tapi kemudian dia mengajak berzina. Laki-laki itu berkata, inni akhafullah, aku takut kepada Allah. Ya Allah, jadikanlah pemuda-pemuda yang ada di Sabah, di Kota Kinabalu termasuk yang selamat daripada zina ini, ya Allah. Ustaz Abdul Somad, ya, apakah saya termasuk dalam golongan ini? Kenapa? Saya pun pernah diajak orang berzina, Ustaz Abdul Somad. Lalu apa kamu katakan? Saya takut. Takut pada siapa? Takut kepada bini saya. Itu pun masuk juga, insya-Allah. Itu namanya masuk surga kerana syafaat istri. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ada rasa takut dalam hati padahal ada kesempatan. Itu juga balasan Allah Subhanahu wa taala. Yang keenam, siapa lagi yang dapat naungan di padang mahsyar? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, rajulun zakarallah, dia berzikir mengingat Allah, khalian, tengah malam, sunyi, sepi, tak ada orang, gelap dalam bilik, fafadat ainahu, menetes air matanya kerana takut kepada Allah. Sekarang banyak orang berzikir ramai-ramai, berzikir iktikaf di masjid malam Ramadan, muhasabah malam tahun baru, ramai. Waktu ramai menangis, boleh. Untuk menangis latihan ramai-ramai boleh. Datang ustaz muhasabah, ya Allah, dosa kami banyak ya Allah, menangis. Selepas menangis ditanya, kenapa awak menangis? Saya tengok hadapan menangis, belakang menangis, kanan menangis, kiri menangis. Tak menangis tak sedar hati. Tapi yang paling elok adalah kita jaga tengah malam, kita sembahyang sunat. Sembahyang sunat yang pertama, usalli sunnatal wudu, 2 rakaat. Salat sunat yang kedua, usalli sunnatat taubat, 2 rakaat. Salat yang ketiga, usalli sunnatal tahajud, 8 rakaat. Tak sanggup 8 rakaat, 6 rakaat. Tak boleh 6 rakaat, 4 rakaat. Tak boleh 4 rakaat, 2 rakaat. Tak boleh tegak duduk di kerusi. Tak boleh duduk kerusi sambil tertidur. Tak juga boleh kita sembahyangkan. Begitulah Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu sembahyang hajat, zikirnya banyak betul. Banyak zikir ni ustaz. Zikir mana yang kami pilih? Kata guru saya, Syekh Umar Al-Ma'ruf Ali, yang membimbing saya masa di Sudan, supervisor saya, Profesor Dr. Umar Al-Ma'ruf Ali. Abdul Somad, kalau engkau sibuk banyak betul zikir, pilih zikir 3 saja. Yang pertama istighfar, yang kedua salawat, yang ketiga la ilaha illallah. Apa istighfarnya Syekh? Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. 2 salawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. 3 afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha. Istighfar 100 elok, 200 baik, 300 tak salah, 1000 lagi elok. Tapi jangan kerana ingin cepat tak jelas bunyinya. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. La ilaha illallah terlalu cepat sampai tak jelas lagi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namutu wa biha nub'atsu insyaallah ta'ala minal aminin bi rahmatillahi wa karamihi. Tapi kawan saya ustaz, kalau saya zikir kuat-kuat dia terganggu. Kata dia jangan zikir kuat-kuat, saya terganggu. Berarti dia setan.
Sebab yang terganggu dengan zikir kuat itu setan. Jangan zikir kuat-kuat dekat saya terganggu. Zikir kuat-kuat lagi, Allahu Akbar, supaya kita halau semua setan. Begitulah Allah Subhanahu wa ta'ala mengajarkan kita supaya berzikir. Saat sekarang banyak orang berzikir sendiri, malam, gelap, muhasabah, menangis. Rupanya kamera online streaming. Lepas zikir tengok dah berapa like. Yang ketujuh, siapa yang dapat naungan nanti yang ketujuh? Rajulun tasaddaqa, orang yang bersedekah, bisadaqatin, dengan satu sedekah, fa'akhfaha, dia sorokkan, dia sembunyikan, hatta la ta'lamu shimalu, sampai tangan kirinya tak tahu, ma anfaqat yaminuh, apa yang diberikan tangan kanan. Kiri tak tahu. Oh, patutlah banyak orang bersedekah. Kalau dia sedekah, tangan kiri masuk dalam. Kalau ditanya, kenapa tangan awak masuk? Biar dia tak tahu. Ini kata-kata kiasan. Dalam bahasa Melayu ini kiasan. Dalam bahasa Arab ini majaz. Majaz maknanya makna hakiki dialihkan kepada makna majazi. Maknanya rahasia. Ada rezeki kita yang nampak orang, tapi ada yang rahasia. Di kubur 7 amal menolong, di padang mahsyar 7 amal menolong. Sekarang kita pun akan masuk menuju surga. Sampai di dalam surga, pintu-pintu sudah terbuka, tapi pintu ini diketuk. Ada yang masuk dari pintu babus solah, sebab dia banyak solat. Ada masuk dari pintu babus sedekah, sebab dia banyak sedekah. Ada yang masuk dari pintu babul rayyan, sebab dia banyak puasa sunat. Ada yang masuk dari babul jihad, sebab dia berjihad fisabilillah. Saudara kita yang ada di Palestin, mudah-mudahan Allah menolong saudara kita yang ada di Palestin. Ada yang masuk dari babul kaziminal ghaiz, pintu kerana menahan amarah. Kenapa orang ini mengangkat tangan? Rupanya kamera sedang ambil gambar. Kalau memang betul nak angkat tangan, tolong nyalakan, hidupkan flash, angkat tangan semua ke atas. Okey, kamera roll. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Cukup, jangan lama-lama, ketiak basah. 7 amal di kubur siap, 7 amal di padang mahsyar siap. Masuk surga dari babus salah siap, masuk dari babus sedekah siap, masuk dari babul rayyan siap, masuk dari babul jihad siap, masuk dari babul kaziminal ghaiz siap. Salamun qawlan mir rabbir rahim. Salamun qawlan mir rabbir rahim. Salamun qawlan mir rabbir rahim. Apa kata malaikat? Salam, selamat datang, welcome, kalian masuk ke dalam surga. Semua yang hadir malam ini masuk surga. Amin. Ustaz Somad ni berani bercakap. Siapa yang garanti masuk surga? Man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah. Siapa yang mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah masuk surga. Maka semua yang mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah masuk surga. Amin ya rabbal. Ya Rasulullah, wa in zana, kalau dia berzina, wa in saraq, kalau dia mencuri. Kata Nabi, wa in zana wa in saraq, dia berzina, dia mencuri, dia tetap masuk surga.
Oh sedapnya, berzina masuk surga, mencuri masuk surga. Yang berzina dan mencuri tidak sempat bertaubat, dia tetap masuk surga, tapi transit di neraka jahanam. Maka subuh kita minta 7, ba'da maghrib kita minta 7, awal hari subuh, awal malam maghrib. Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Nanti bila orang Sabah masuk surga, dia cari emaknya, jumpa. Dia cari ayahnya, jumpa. Dia cari yang amat berhormat, jumpa. Dia cari istrinya, jumpa. Dia cari Abdul Somad. Malaikat, ya, mana Ustaz Abdul Somad? Kami dah cari, dia tak nampak. Kata malaikat, dia dah lama tunggu kalian. Dia berada di surga VVIP. Aminkan. Itu sebenarnya cara saya nak minta doa tuan-tuan. Itu cara saya saja. Jadi kita kalau nak dapat doa amin orang lain, itu dengan cara. Dari mana Ustaz buat macam ini? Sahabat Nabi pernah buat macam itu. Dia bersorok di balik pintu. Datang Nabi, Assalamualaikum. Dia diam. Assalamualaikum. Dia diam. Assalamualaikum. Dia diam. Dah 3 kali baru dia buka. Waalaikumsalam. Kata Nabi, kenapa engkau tak jawab dari tadi? Supaya saya dapat salam 3 kali. Nah, malam ini saya dapat doa lebih 40 orang, lebih 400 orang, lebih 4000 orang. Semua orang Sabah Kinabalu mendoakan saya masuk surga VVIP. Ketika tuan-puan tadi mengaminkan amin, Allah kirim malaikat. Apa kata malaikat? Amin walaka mithlu. Engkau dapat yang sama macam yang engkau doakan. Maka kalau kita doakan orang, doakan yang baik. Ya Allah, Ustaz Abdul Somad, saya tak minta doa banyak-banyak, saya minta doa 1 saja. Tuan-puan malam nanti tahajud, doakan saya 1 saja. Matikan Abdul Somad husnul khatimah. Kalau ada yang nak tambah sikit boleh. Ya Allah, gemukkan badan dia sikit boleh. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, itulah tajuk kita malam ini, persiapan destinasi yang pasti. Boleh diingat? Saya pun tak ingat. Jangankan tuan-puan, saya yang menyampaikan. Tadi saya mula pukul 8, sekarang sudah pukul 9 suku. Saya pun tak ingat. Tapi alhamdulillah, YouTube, Instagram, TikTok boleh mengingatkan kita lagi. Wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Share, bagi ke kawan-kawan. Alhamdulillah Ustaz Somad, saya selalu share tazkirah Ustaz. Share. Ada tonton? Tidak. Tonton, amalkan, share. Kalau nyatanya nanti kita tak tahu tak siapa yang dulu, saya selalu bagi tahu ke kawan-kawan saya. Ada satu kawan dekat saya bagi tahu, kalau saya mati, kamu jangan datang. Kenapa mat? Kata dia, sebab tanganku tak boleh menghapus air mata. Oh begitu. Rupanya engkau dulu mati. Antara aku dengan kamu, nampaknya aku lebih dulu. Maksud engkau lebih dulu mati? Tidak, aku lebih dulu mengiring jenazah kamu. Mati ini bukan kuasa kita, mati ini kuasa Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita mati husnul khatimah, selamat dari azab kubur, dan kita semua selamat titian siratal mustaqim, dan kita masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin.
Itulah yang boleh disampaikan oleh Al-Faqir Abdul Samad dalam waktu lebih kurang 1 jam ini. Yang baik datang dari Allah, yang tak baik dari hamba Allah yang dhaif. Mari kita tetap berpegang pada 3. Akidah kita adalah akidah Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Wujud qidam baqa mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyah qudrat iradat ilmun hayat sama basal kalam. Berpegang kepada fiqh Syafi'i, bertasawuf dengan tasawuf Sunni Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Itulah yang boleh saya sampaikan. Terima kasih segala perhatian, mohon maaf segala kekhilafan. Saya tutup dengan pantun penutup. Menangkap puyuh di Bukit Selasih. Thank you dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.